Kawo lamabhela sicoco sinoka insundo nangamakhokozela njengelifu lemvula sifikile ke nangaye lo Sunday the 14th of March 2021 lolo suku ke esihlala ukutya ngalo amathongo kule veki iphelileyo khange sihlalutye besisenza nje lanto ibusichaza magama ukuthi into ethile ithethe into ethile into ethile ithethe into ethile sizayiphinda ke lanto kwenye iveki because zininzi ezazinto and siyafuna ukuyicacisa ukuthi ikakhulu sigxila kwabantu bantetho isisixhosa xa besisenza lanto because uzofumana uba ngokwezi languages nezi cultures kwambe kubekho umehluko ukuba into ethile ithetha ntoni. Sigqibile ke leyo sizawuqala nje ngale ilula yokuthi wena muntu usandufika kwelikhaya ungalibali ukusubscribe wenze nala notification ukwenzela ukubana xa kukho into efikayo lapha kwaBhele nawe ukwazi uvuba ikhona into edidiyelweyo. Esa notifications ziyancedisa ke because they remain there noba khanguze wena ku YouTube they remain there ohlobo lo Facebook uthi xa ufunayo ukuyojonga kwakuthiwani nini ufike ilist ye notification ikuxelela ukuthi zeziphi into esezenziwe because kaloku asikwazi uhleli nje sijamelana nabo YouTube ibinto oqala ke leyo. Eyesibini into kukhumbuza wena muntu ofuna ufunda apha kwesi sikolo samayeza isavulile iform is 14 namhlanje sishekelwe into yange 16 days iyeke iform uba active ivalwe. Xa ivaliwe ke wena uzawulinda xa iphinde yavulwa for a group ezawuqala is it July or June somewhere apho igroup ezawulandela ilena ye first week ka-April. Unumber last kwi-announcement lento sidibene ngayo yamathongo okuyiqala kwethu lento the intention yeko ubana kuhlalutye abantu abangamagqirha. uBhele ungumuntu wamayeza I'm comfortable ke kudiscuss into zamayeza izigulo ukudiscussa ezi zinto zenkcubeko yethu. I'm not comfortable ukuthetha izinto zasephehlweni yilonto besiyibawela lento uba ingaske kuhlalutya abantu abathwasileyo because imajority yamathongo abantu zizinto ezinokwenza neentwaso zabo nokhokho babo bathi makuthweni ngokwasephehlweni ikakhulu. That is why abantu abathwasayo ingabo abayilandelayo into yamathongo but ke you notice ukuthi siyastrugglisha abantu endisebenza nabo baba busy ningakwazi bafumana. Now we are making a call ko wena muntu othi nambhele ndiyayicwaba lento ekukuhlalutya amathongo ndiligqirha Bhele ingasikunditatshe sibone ba singasebenzisana njani kuwo lomba wokuhlalutya ukwenzela uba xa ndingabafumana abandisebenza nabo ndiyazi bukhona omnye. Masigqithe singene kuyo lento yokukuhlalutya. Mandiqale ndenzeke lento kuthiwa ngu-big up. Ukhona umama I hope ngumama uMakhosi Nomawa uzawufumana siba xa ujonga apha kwezi videos zamathongo uzawumane commenta athi elithile lithetha into ethile elithile lithetha into ethile. Siya-encourage ke loo nto siyambulela umama keep it up because bakhona abazayiva bhetere xa ichazwa nguwe okanye ngomnye njalo njalo bangayivi xa ichazwa nguBhele okanye ichazwa ngomnye njalo njalo because kaloku lento kukuhlalutya and lento must make sense kuwe wena muntu uhlalutyelwayo and xa uhlalutyelwa nawe ikhonto etikayo ikhona into that click ekuxela kuba nali elingathi liyakuncedisa. Let's get into it ke bantwana bahle. Asizuwagqiba senza uweek 3 asizumgqiba naye uweek 3 kuba kaloku asifuni lento ibe yinto ende kakhulu. Siyaqala pha kunombulelo yami uthi CamaguBhele kunombulelo Simka umamiya ndicela undilawulele ndiphupha ndisekhaya ndihleli phansi ekitchen kungena ingonyama yeza kum ayinamsindo kukothuka ndiphume phandle yandilandela yadlula yaya enkundleni ndothuka ndisoyika yile iyinkunzi akukho nto itheni isihlobo lena yinto sengayibiza uba yivisit abantu bakowenu bazokubona bazangocela nto abazongolwa bakhona phakathi kwekhaya yinto enhlekeleyo ngalana efana uba xa ubuvuke nalo ulilayitela impepho ubungumuntu wempepho okanye lo khandlela ulibulela uthi uba mawethu ndibona benifikile ndiyabulela ningapheli sigqithe siye kusiphokazi siphoki. Uthi CamaguBhele ndisoloko ndiphupha iplane ibe ngathi yawa phezu kwam isuka phezulu but ingade iwe phezu kwam iwele kude ibe seyivutha liyaphinda Bhele elithongo oko. Iplane ke xa uyilandela into yayo ukuba bekusithiwa intetho yakho isisiZulu bezawuthi iplane
If ubona iplane uphakathi kwayo, it means you are going somewhere, ibomi bakho bumnandi. Ukuba uzawukhwela iplane, it means ukhona apho uyakhona. Iplane bayi-associate nento ezinhle, bayi-associate nobomi obumnandi, obundiza phezulu, obuhambela phambili. Bazawuthi ke xa bethetha isiZulu ba xa isiwa iplane kukhona ukuphoxeka kwii-intentions zakho kuloo nto ubuyizama. Masiphinde ke ngoku iplane siyithathe siyijonge kwelinye icala. Iplane into endiza phezulu, into yasemoyeni. Into yasemoyeni ke ngayinto yezihlwele, particularly kwaba bantu asebe-Christianized ngokubathi yinto, what's the word abayisebenzisa, yinto yengilosi, I don't remember the word, but iplane bayi-associate nezo zinto zee-messengers ngokwento zasenkolweni yobuKristu. Akukho discussion ingako ke thina abantu bathetha isiXhosa nabankolo yethu isisintu ukuthi iplane ithetha ntoni, except yinto endiza phezulu, just like esiZulwini beyichaza iyinto echaza impumelelo ethi undiza phezulu. Yiloo nto namafutha ayo siwasebenzisela kwizinto ezihambayo, into ezikubeka endaweni, ezikwenza noko uhlonipheke. However, ukuba uyayijonga lena iplane iyawa. Xa isiwa ke ngoku le plane ichaza uba kukhona okushaya amanzi, khona into ezingahambi kakuhle. Xa ivutha thina sizawuthi ngokwalena yethu inkolo ukuvutha umlilo ngokwethongo ichaza ingqumbo yabantu bakokwenu abalwayo. So if uyayijonga lento ingahamba ihambe xa sidibanisa i-analysis yabantu abathetha isiZulu siyisondeza ukwenza uba yenze sense nakum nje bandiyithetha. Ikhona izinto ezizawuhambe zihambe ezisuka ngasentla ezingazukuhambela kakuhle, ezizawufuna uhamba uphepha. Kukhona nengqumbo yabantu bekhaya. Ingaske ke mntana esihlwele ukujonge ukubana kwenzeka ntoni apha ebomini bakho. Ingaba izinto zakokwenu uyazihoyana before ube kanti uzawuwelwa ziiplane. Khawuqala uzijonge ukuba akukho nto zakokwenu na ongazenziyo befana uba uyazenza, because lilonke nje elithongo alikho mnandi, alithethi nto intle. Sigqithe siye kuPhumla Ntontela. Molweni kwaKhuboni tata, umntwana wam uphuphe etarhwa ifoto, ingaba lithetha ukuthini Camagu? Ukutarhwa I would assume kukufoto okanye taking a snap. Ya alivakali kakuhle Phumla, ingaske sifumane idetail ukuba uthe bethathwa ifoto bethathwa ngubani, because ukuthathwa ifoto kukuthathwa your image, ngakukuthwetyulwa, but ke ngoku we need to know the context. Andithi umuntu xa ikufota uthathe your image, i-question ba uyisaphi, ufuna uyithini, ungubani, ingabe is related njalo njalo. So andizokwazi ukungena kakuhle because alicacanga. Sigqithe siye kuFurafunekile. Uthi Camagu tata uphele, ndicela ucaciselwa kweli thongo. Bendikhe ndaya kwenye interview kule nyanga iphelileyo kaJanuwari. So I think we are but ithi 2 weeks ago nje lento asikhole ithi ngoJanuwari. Ngoku ndiphupha kuvela ilizwi lisithi kum, kula job andithathwanga, sebethathiwe abantu. Xa ndibuza kweli lizwi liphendule lindixelele abantu abathathiweyo and ngabantu kum ngabapha kum elalini, kodwa azange babizwe kula interview bona kuba basezilalini, mna ndilapha eKapa. Akhona amaphupha wena Furafunekile ayinto eyicingayo, particularly lena into is still in your mind usuka kwi-interview ngokuphupha interview. It could be something ekupenikisayo. Ithongo okanye iphupha liphupha eli, I think I don't see it as ithongo. Iphupha liyakwazi ukurewinda what was happening. Injalo into yamaphupha eli I suspect ukuba yenye yezinto ezinjalo. Andifuna ude selithini nelo lizwi. It could be your inner you, the inner you, xa uba uthathwanga because you are panicking. I'm not sure, kodwa ndifuna ukulitsho ngolo hlobo. Uba ukhona omnye umuntu olibona ngenye indlela, masincedisaneni. Sigqithe siye kuSimthembile Sicotho. Uthi uSimthembile, tata bendicela ukubuza ukuba kuthetha ukuthini ukuphupha usendleleni ebonakala kuyindlu. Mandiphinde ingandithi mlufunda into engekhoyo. Tata bendicela ukubuza ukuba kuthetha ukuthini ukuphupha usendlini ebonakala kuyindlu ebaselayo, kodwa xa ndijonga kodwa
akubasiwe, ingathi kade kwagcina ukubaswa. Okundethusayo I think ufuna utsho kukuzibona ndijajile ndingambethe lutho, kungene umntu omnyama omfitshane onamehlo amabi asondelene olamehlo asondelene, onekhanda elikhulu, athi lo mntu kum mandiphume ndiye kwenye indlu, ndiphume kananjalo. Xa ndingena kule ndlu kunendawo engathi litafula kodwa yakhiwe ngomhlaba, I think utsho, ingathi zezaa zitulo zodaka zakudala. Kunomntu ongumama othe wandihlangabeza xa ndisiza kule ndlu, wandikhombisa iyeza esele likhandiwe, libonakala kuliyeza elibomvu. Lo mama avele athathe umthi andigwadise wona ngenkani. Ndakuwugwada kuvele kube ngathi ndiyisangoma. Athi lo mama sele limngenile esi sisho kubanye abantu abathi, yabona i-combination xa ufunda isiXhosa sidibane nesiZulu kungabikho neekoma iyaphazamisa. Ingasi kumntu ayifake ikoma so that ukwazi xa ufunda umane uphoza, uyazi uba siyabhrika ngoku. Ndizibone ndisiya emlanjeni, bona bendilandela ngemva, ndohamba kwindlela encane ndihlangane namantombazane ndibe namahloni kuba akunanto endiyambethe. Ndohamba ze kodwa wona la mantombazana abe engandinakanga. Xa ndijonga ngasemva ngamathwasa ambethe izinto ezimhlophe kwaneentsimbi eziyi-blue. Ndisahamba njalo, athi lo mama, ngoku sikusa emfuleni sothatha noma yikomi yamanzi entloko, khona amanzi azovela ngasentla. Ngiphaphame ndibona iragi langubo esetyenziswa ngabafana xa besuka entabeni. Ndiphaphame ndingafikanga emfuleni kodwa sendiweva amanzi ukukhala, into ekhombisa ukuthi sengiduze nomfula. I think eli yinto nje ecacileyo eplain. Uyindlu endala, ngokoRondaville bakudala kukho izindlu zodaka, akusabaswa apha for whatever reason, kodwa befamba kuyabaswa. Uyabizwa tata, itsho le nto, uyabizwa. And awusabizwa ke ngoku ngembeko, awusacengwa, akusamanyelwa wena. That's why sebekuphathela nomntu oyikekayo ozawukoyikisa. Eli thongo, ukubana there were other questionable details, ubunode uthi ngumntu othwetyulwayo, akathwetyulwa lo, ngumntu obizwa entsimbini, sewubona nalo mbala wentsimbi, sehambaze. It means yena ngoku sebhencekile, akasena any protection, akasena any defense, kufuneka eyithathile le nto. And ke ngoku if awuyenzi le nto, we don't know ukuba kuzawuphela kusithini, because abantu sebefuna ukukuthwasisa ngenkani. Ithi ke ngoku le nto, umntu okufutshane nawe okanye wena, ukuba ikhona indlela onoya kosiyazi bakugayide okanye ulandele la mathongo, ikhona into ezawuxela uba befanele uba wenzeni. And eli enye yala mathongo athi kudala uxelelwa, you've been resisting, so your resistance ngoku is thinning. So abantu bakokwenu abasafuni ngokuphinde bamamele wena. Sidlule siye kusolomzisiko, uthi uyabulela Camagu tata. Sigqithe siye kuYongamanokwe. Uthini uYongama? Uthi Camagu, ndicela ukuhlalutyelwa eli phupha. Apha ndiphupha ingathi ndilapha egumbini lam endirentayo, not ekhaya. Ingathi ke ndishukumisa umhlathi ngelwimi, ngongathi ebegungquma de aphume lo mhlathi. Ekubeni ephumile, ingathi ndiwubambe ngesandla, kwaye ndiyacinga ukuba ngumhlathi wesibini lo uphumayo apha kum, kweli cala lingasekhohlo, yi-left imost leyo, apha ngentla. Ingathi ndithi apha ngaphakathi, hayi kuyacaca ukuba ndiza kutya ngeli cala lisekunene ngoku. Ndithe ndisakumjonga lo mhlathi, ingathi wenziwe ngeplastiki ezi ziqinileyo, i-PVC. Ndiphawule ukuba kukho umngxuma apha kuwo, ngongathi ububolile. Ndisaphuma njalo, ngathi apha kum egumbini kukho umfana, ndiyamazi uhlala kwalapha eyadini. Ingathi ngumntu lo
unohambo kwaye ngathi ixesha selimtyile kangangokuba engxamile. Uphume eshiya iimpahla zakhe zithe saa kuba ngathi ngumntu ebegqiba kunxiba. Ingathi ke ndithathe ibhlukhwe yakhe ndiyiphose ebhafini yeplastiki ndiphi ngoku kuba ndizama ukuqoqosha. Qha ndisuke ndiye ewodrophini ndiyivule, kukho isipili ke apha ecangweni kuyo. Ingathi ndijonga lo mfo ugqiba kuphuma kuba kwesi sipili umntu ophuma emnyango uyambona. Qha xa ndijonga kwesi sipili suka ndibone abantu abaliqela ngathi banxibe izambatho zecawe zimhlophe. Ndimane ndiscrolla ngoku indilahleke le nto. Ingathi kukho noomama abathwele iqhiya ezimhlophe nentombazana ngathi baphuma egeyithini ithile beze ngomva. Ndethuke kodwa apha ekothukeni kwam kubekho ilizwi elizingileyo apha kum entloko ngathi belithetha kweli phupha lisithi andizange utshintsha masiko, ndizokongeza kuwo. Lena into is a bit convoluted, ine-layers. The first part apha koku kuphuma kwalo mhlathi. Ukuphuma komhlathi, ukuphuma kwa any part of you in your body is not a nice thing. Whether uphuma imehlo, uphuma ingalo, bazawuthi ke abantu abahlalutyayo ukuphuma amazinyo kuchaza ubana kukho istage yakuso. It could be ufune ungene kwintonjane okanye ufune kwenzelwa imbeleko, but you moving from stage to stage. I understand mos amazinyo kukho milk teeth uzawuphuma wona, and then uphuma kubuthodla uya kubuntwana, and then kubekho the wisdom teeth. Xa liphumayo it means noko ngoku ugqibile. Uyayibona, is from stage to stage. Ukuphuma umhlathi, ukuba uyayiqaphela lento lomhlathi yambi ingathi dibanisa ingathi ibuzinyo lento more than umhlathi. So someone benoyitolika lento athi ikhona lento befanele uba uyayenza esi stage befanele uba ungena kuso. Loo nto iyiyo befanele uyayenzelwa. It could be into yakho kwenu befanele uba uyayenza. However, xa ulijonga this interrogation you have with lo mhlathi ngathi ubolile lo mhlathi, ikhona nje into engazukuhambela kakuhle apha ebomini. Into because umhlathi utya ngawo, nawe uyatsho uba lo mntu ingathi ngonza utya ngeli cala lingapha. Kukhona ubunzima ozawujongana nabo apha ebomini. Into efanele uyiqaphele le nto ibolayo apha ebomini, le nto efanele uyakunceda ngoku iyabola. Fast forward ungene, kukho lo mfana umbona apha erumini. We're not sure what is your relationship naye lo mfana ngaphandle uba engwalapha eyadini. Kutheni ezawuzokhululela anxibele apha ashiye kuthe saa. Once ethongweni ubone engathi apho uhlala khona kuthe saa, it still points to ubusa in your life apha kwebomini kuthe saa. But ngokwalena i-context uthi uyazama uqoqosha, uyazama uhlangahlanganisa izinto ukuba zingakuhambeli kakubi. If uyayijonga uhlanganisa, uzama uqoqosha imess eshiwe ngomnye umntu. That's why you need to check ukuthi ithini relationship yakho naye lo mntu. But kuzawuvela ubhele kube ingenguye ubhele ngenye ixesha. But all we are saying, ikhona lento ikwenzela ubomi bungahambi kakuhle ibe ingeyo mess yakho. Xa uphinda ugqitha ngale ndawo uba ufuna uvula isipili, ufuna ujonga i-reflection, kuvela nto yimbi nothi le ubucingo ukuba iyiyo. Iyafuna ke ngoku uyiqwalasele le reflection evela kwesi sipili. It could be something enoba yiyo isalvation obesawusebenzisa la language yabantu abasindisiweyo. It could be into enoba yisalvation lento yabo mama nezi zinto zabo zimhlophe bazinxibileyo nalamazwi athethayo. Mhlawumbi wena ngumuntu efanele uba uthandaza ukuzinto zakho zihambe kakuhle, because the reflection you see in the mirror ngaba bantu benkonzo. Ifuna ke ngoku lento yakho ingambi kakuhle, either wena uzayoyihlolela, uzama ujonga uba yintoni le mess in your life, who's causing the mess in your life. Ujonge bana what is the relationship between wena nabo abo mama. It could be omama bakokwenu abafuna ukuzokukuncedisa apha kobubomi bakho bungambi kakuhle. Bathi abazangotshintsha nto, bazolungisa, mhlawumbe abazangotshintsha your mess, bazokuguide.
is something lena convoluted efuna uba uyimele ngeenyawo, but all it points to, you live in a mess.